pini Karbianglong la pen ke Dima Hausau la ke Thoma district Pangrum pen ilitum total of voters si 8,90,000 la si अब की बार 400 पार आ टारगेट सी बीजेपी तंगे एन लो एमपी लसी अब की बार 5 लाख पार तो बांसी निलितुम केसोंग पोनबम दामबम लो लापेन अनुटिन बीजेपी पीच इंचार्ज पेन चेंगलो के क्लेम बांग पुतुम आन सितमे चेपा दुपन लो लापेन के aku kaprek aparti pen sitame non nang kecepa o katum dolo pini sitame amadmi pen pusame bang pharo phoso se nang join don lo lasi penap sitame aku APSLC dhonsuri ladak ke claim ke damatum sitame penata nang join don thupo lasi ladak abang ke non IMP election abang ke contest abang ke avidaji pusi nili thek dam long lo athe Karbianglong MAC inkoira trok do la inkoira trok sitame BJP atum IMAC chai saide la pen ke Dima Hasau sitame 28 ang bong pen 25 ke BJP labangso IMAC saide la pen la pangrum pet pen 54 MAC abang ke kadok abeta BJP along siki ong no la pen ke nang litum langoi ward along pusita sitame lems along pusitame nohok pusame akapre ka party ke achili achela tabe mati asila nanglitum kadok beta nanglitum a media hoi pen pusame hola my meeting nangidun kun e kadok we sitame nanglitum media hoi pen seme pacetak no labang soala Sir pinila bang pharo phog jon ke la am admi party pen chatma mate kapre pini abange am admi party pen chat bodesor urang labang so a leadership pen chualang bokajan pen si thurdon lo laso leadership pen si ladang bangke nang sepa okdon sarna la hadet ko plu tem chengi ko haidet lo bulote non 125 amendment bill labang so ke pachun jia phan labang ke Meghalaya Mizoram Tripura lapen Assam along ke do a tribal atum phan kerai kom jia phan isia bang lapen labang ke 244 article 244 2 lapen article 2751 labang so bangke pichun ponwek popu bangsi nili kadok awe arara panta nili ke kem pon chengji lapen pachun jigelahan 125 constitutional amendment labang so banghan lo ke pachun ji lapen ladak lo tangte 275 one article ateng lo pala bangke direct funding elitum long finance lapen tribal area protection lahini article labang halo ni lipechun poncheng e bangke lapen autonomous state alam mange ni likaike mate ningji dun verpo lake elitum long standing a demand lasi lahini bangke equal fast a issue lo ni parliament long kachedan duni Karbiang long ensil arat hoi sarna nila MP hadet pen jong sinang li ni kan phog angbong na li autonomous state aputha na li pachun ikai na san ni thiduma autonomous state aputha bangaladak a process do kadok wedo lasi continue yong se hang ponlo dangte ilitum pc chunun edet po na penladak under the leadership of Dr. Tuliram Ronghang under the leadership of Dr. Himanto Biswa Sharma lapen ke BJP atumge small state la bangso theory ta do la se chun pon wek ji pu bangsi nili matha pon Karbianglong Autonomous Council election of vote chupate duna bang bodesor urang alangli chupatir ki konsi alangli pini 535 amni chewan bensi that Bharatiya Janata Party district Asai Hemlong pinen join lo tason thaksi arnibang ta kejona program do nang tinta chini atumi candidate aphan ticket kapijir lo bupen kang thum karni laso hu parokha pen ang chejeng ron wang bom pen dak di phualong radamai pije do long tame le tuma long ka prek kan hang he
ada lumbajong conat lanta la sodim long tamuni tu anin sekhang yesi Ilyas Phangcho chuke damtang ni lip konsensi pen amat mi parti pen ke thudon abang thu dame alangli ria sang ho tum pen atumi leaders ke doan ben alangli dame Bharatiya Janata Party a candidate aphan Omor Singh tiso aphan Ongdung a vote ke hai dunjipu a men pen alangli tame atumi nang chepai ogdum lason thak si penap tame Dhonsri pen Dhonsri kalau Dhonsri konsensi pen APSLC atum pinya son joining a program dame pen apa duji nilitum ke along a konsensi ke meeting dam de pin la nilitum ke dang na tuma chini lo bang methang si da ke join anu tin phanda welcome lo pena media tum jong sinal tum dana nang join da me da ka welcome lo ka te adorja khula lo asi so phanda da ke adorja khula nilitum ke boycott system hai so phanda welcome lo lasi bang aning ke ha tum si methang si gari ta chewan a methang si nang join ji mane non phong bang ke Narendra Modi aphan pil thieng bong aja kong ke then naya a prime minister ka pimanji aphan Karbi Anglong la 6 ST parliamentary constituency Karbi Anglong la pen di Mahasaw la pen West Karbi Anglong a candidate Omor Singh tiso aphan Indiang bong a phai ke ong nai kapilong ji aphan but kapilong ji aphan la pen alang ni long lo haider aphi je abatai tin parliament session long hempre ka puthak aphan je kapaning ye dun je aphan munitum anu tin damaning khang se la si party dhorom khai chi pupe pin na si ani wang na me munitum kai ta me da BJP long sinang che pok dun lo mane Narendra Modi aphan pil thi mong pa che thang plup hong thom ang deng prime minister pe kape manji aphan la pen ke India kangalong ke ong nai asit voters ke hai asit aphai ke ong nai la so Omor Singh tiso phan kerap dun ji phan se anu tinta hang he pin dame bang methang che bang arelo gari dan ceria parelo itum ke bangri pu upe ke welcome so phanta lasi bang la so na che pe Karbi Anglong kaching thura saya muta muni tum theklong lo la pen ke Karbi Anglong mon sam do lo BJP long ke party dhorom chi pupe boycott system abe so phanta welcome lo la anu tin dame ni bang aning hang tum si bang asi nang tum theklong po non ni mo jang mi po cheklo la ta taring kora সরকার নিকে না তুমি রিজাল্ট আদার ইলেকশন ke jogjar ni lo mo result ke pli la ke jun ala sunna theklang po je indiang bong a phai ke ong nai ke hai bang polong te Omor Singh disul chapu